Azul fell-awen la famille. Saḥitu. Oh, je m'excuse pour le retard. Ok. Bonne soirée à vous. On y va? One, two, three, viva l'Algérie. Taddart akkenni, alors, yella yiwen meskin d ameɣbun. Netta daɣen meskin ur yejwiǧ, ur yeɛqil axxam ur yelli. Tella tebkit-nni deg taddart tettmenṭar, alors yiwwas tɛedda-d fell-as, iger-itt s axxam. Nettat tettwanas-it, yettak-as ciṭuḥ deg uɣrum. Netta yesɛa tabendirt-is ubudali, yettɣenni-as-d. Ɛeslama a xuya Ɛebbad. بارك الله فيك. Azul fell-ak. السلام عليكم. Azul fell-awen la famille. Alors yuɣal msinamen akken, yuɣal yetteffeɣ-d ar tejmaɛt, yettawi-tt-id yid-s ar tejmaɛt. Ma yettɣenni akken deg tejmaɛt, ttserfiqen-as-d lɣaci, c'est bon. Nettat tceṭṭeḥ, ttḍeggiren-as-d lɛibad iṣurdiyen. Waw, ça lui a fait des idées, bien sûr. Alors yuɣal yetteffeɣ ɣef leɛrac, yeslusu-as akka. Cizi, بارك الله فيك. Ṣaḥa Lyas, xuya. بارك الله فيك. Alors ini awi-tt ara. Ɛeslama-nwen. Leɛruc akkit, yettɛic deg wayen-nni, netta yettɣenni-as, tceṭṭeḥ, lɛibad ttaken-as-d iṣurdiyen, ça marche bien, netta yettɣenni zeddag zeddag a Mimun, ad teččeḍ tazart d weɣrum. Mi nnejmaɛen at taddart, leɛqel n at taddart-nni, nnan-as, mais c'est pas normal, tura lɛebd-agi, yewwi-yaɣ tibkit n taddart, yettexploiti-tt i yiman-is, usmen deg-s, alors bɣan ad t-rren ar lqaɛa, kksen tibkit-nni, tibkit-nni tuɣal tettmenṭar, Muḥend meskin yuɣal yeqqim weḥd-s. Ça s'appelle Zeddag zeddag a Mimun. Xaṭer ur leḥlu ssek. Ɛeslama Naɛim, ɛeslama xuya. Azul fell-awen, السلام عليكم la famille. Macahu tella tebkit. Voilà. Tettmenṭar. Yekker Muḥend yejmeɛ-itt. Asmi s-tbedd ɣef umnar. Macahu tella tebkit. Tettmenṭar. Yekker Muḥend yejmeɛ-itt. Asmi s-tbedd ɣef umnar. Uxxam la tettwanasi. Azul fell-awen. السلام عليكم la famille. Thank you. Gentleman Fast, Rachid, ɛeslama-nwen. Zzin fell-as lɣaci. Francis Jenkins, welcome, brother. Thank you very much. Ḍeggren-as-d aṣurdi. Ad t-id-yewwin ar tejmaɛt. Zzin fell-as lɣaci. Milud. بارك الله فيك خويا. Azul fell-awen. Tanemmirt. Iḥu, rwi. Edwi. Samir, ɛeslama a gma, ṣaḥit. Xaṭer Bni Menṣur, sek. Taǧeddin, thank you very much. Ɛeslama a xuya. بارك الله فيكم. Azul fell-awen. السلام عليكم la famille. Awet-as afus i tlemẓiyin-agi. Wagi, c'est un cadeau sɣur-sent, ur txellṣem ara, ha? المطرب الذي نستمعه الآن مطرب معروف لأنه من أقدم المطربين القبائليين، فهو سليمان عازم. جاء اليوم مع الفنان والفكاهي والممثل شيخ نور الدين. أما الشاب الذي يعزف على الدربوكة فأخ تونسي يشارك في مجموعة ممي، سنتعرف بها من بعد. الشيخ ما هو الشيخ، الشيخ. Le chanteur que nous allons entendre maintenant chante depuis tellement longtemps qu'on ne le présente plus même à ceux qui ne le connaissent pas. C'est un poète à l'âme écorchée. Il porte en lui des blessures qui sont la source de son inspiration. Il est venu avec un chanteur, conteur et comédien, Cheikh Nordine. Il va nous interpréter en duo une chanson qui a beaucoup d'humour sur une pièce administrative qui est devenue le cauchemar des immigrés, la carte de résidence. إيه، نعم، l'artiste، صحيت مراد. عسلامة. D'après ce qu'on nous annonce, ça va dans un bon sens. Faut pas prévoir à l'avance avant d'avoir la réponse. Avant d'avoir la réponse au sujet de la résidence. Xas ruḥ kan henni iman-ik, yella weɣrum di tmurt-ik, ma d lumuṛ d temsalt-ik, kul ass d les conférences. Kul ass d les conférences pour étudier tous les sens. Vraiment bien dommage, le racisme et le chômage. Heureusement qu'il y a des sages, c'est le prestige de la France. C'est le prestige de la France, c'est la raison d'espérance. Anda lxedma iweɛren, imigri tt-ttqabalen, yerna s ssuma rxisen, u qqaren-as tu as de la chance. U qqaren-as tu tu as de la chance, imi tesɛiḍ la résidence. Ben Yusef, ɛeslama xuya. Azul fell-awen. Salam aleykum la famille. Après les négociations, on attend qu'on nous annonce. On attend ce qu'on annonce. Chaque fois ça recommence. Anɛam a Sufyan. Acḥal ayagi neṣber. Xaṭer Ben Menṣur, sak, ɛeslama-nwen. Ma yella yid-s ma nsafer, ad ẓren la différence. Ad ẓren la différence, ay yella ulac la résidence. Le travail, quand il est dur, c'est pour l'émigré, bien sûr, avec la conscience pure, dévouement et les souffrances. Dévouement et les souffrances, ça mérite la récompense. Nruḥ ad nexdem ciṭuḥ, figan ɛzizen ad nruḥ, ma yella yelzem ad nruḥ, faut subir les conséquences. Faut subir les conséquences, y aura plus de réminiscence. Après tout, ça me fera du bien de retourner chez les miens. Je suis un Africain, le soleil en permanence. Le soleil en permanence, pour moi, ça a de l'importance. Amira, ɛeslama xti, ɛeslama, azul fell-am, azul fell-awen, la famille. Sanga truḥ. Salam aleykum. Di mkul tamurt yettfeǧǧiǧ, Rebbi d aḥnin yettferriǧ, iḍmen-aɣ mɛic d'avance. Iḍmen-aɣ mɛic d'avance, iḍmen-aɣ mɛic d'avance, jusqu'à la fin d'existence. Xuya Ḥsen, ɛeslama, barakallahu fik, azul fell-awen. C'est avec une grande joie que je vais rentrer chez moi. C'est normal, chacun chez soi. Souvenir de notre enfance. Souvenir de notre enfance, avec toutes ses références. Tu sais bien que la mer est ronde, le soleil est pour tout le monde. Il brille à travers les ondes grâce à la Providence. Grâce à la Providence qui domine toutes les puissances. Ɛeslama Ḥsen xuya, barakallahu fik, azul fell-ak. Tanemmirt. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, si je dois vous dire adieu, sachez bien que mes aïeux ont combattu pour la France. Ont combattu pour la France, bien avant la résidence. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, si nous devons vous dire adieu, sachez bien que nos aïeux ont combattu pour la France. Sachez bien que nos aïeux ont combattu pour la France. Sachez bien que nos aïeux ont combattu pour la France. Azul fell-awen, salam aleykum la famille. Deg lxaṭer-nwen, fi xaṭerkum. Duga. Tiwwin ay bnat ɣef tḥila. Nana ɣef taffa, ɣer ɣur-s i tella, ad awen-yefk akk lxedma, akken ttɛicen di lehna akked lḥerma. Ur ten-ssawḍen deg yebɣa, ad ibeddel tata, ur d-yendi am tmenna. Rebbi mlin mlin, wid ixeddɛen skeflin. Rebbi mlin mlin, wid ixeddɛen sxerbin. Arwi, adwi. Ḥaṭer-wen, ḥaṭer-wen. Xaṭer gma-tneɣ Takfarinas. Salam alaikum, la famille. Ih, a Wasim, ih. Ɛeslama Wasim, a mimi. Xaṭer vraiment ṣṣut, self la famille mliḥ mliḥ. Self jida-k. Self yemma mliḥ mliḥ. عسلامة خويا، بارك الله فيك، عسلامة نوال. أزار، أزار، أزار. Dum, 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 ادوي. Ih, a mimi. Ur tefhim ara mimi, arwar, arwar, d acu? Mimi, xaṭer Bni Menṣur sec, lxaṭer-nwen, la famille, tout le monde. Ɛezdin, aw, Ɛezdin خويا, Ɛezdin كبير. بارك الله فيك، عسلامة خويا، مرحبا. صحيت la famille. Aseqsi Lḥerraci. Salim, toute la famille خويا، بارك الله فيك، العسلامة. مرحبا. في خاطركم، لخاطركم. Mimi, self jida-k, ah? Self yemma mliḥ mliḥ, la famille, tout le monde. C'est Karim, tout le monde.